Sam bai ar neb. Ond fi fy hun am hynny. Dwi mewn dyled, Lowri. A dwi'n nistia. A dwi'n bres o'n i wneud. Fel bod Matthew wedi medru benthyg bres i mi. Matthew'n gwybod? Yndi. Pwy arall? Terry. O'n i angen amser i dalu bilia a fydd o'n clen iawn. Siw bod Glenda'n gwybod hefyd, lle? Dwi'n sori. Ys ti'n meddwl sa well ditha i? Rhywbeth mor fawr a hyn. O'n i isio deitha chdi. O'n i'm isio chdi boeni efo'r salwch a pob dim. Na. Na, chyd i'n wneud hynna. Chyd i'n defnyddio'r ffaith bod gen i gansar fel esgus i ddeu clwydda. O'n i'n trio dy warchod di. Dwi'n trwy bob dim. O'n i'n meddwl bod fi'n gallu dibynnu yna chdi. Dwi'n bod ni'n mynd trwy hyn efo'n gilydd, ond di'n ddim yn wir, ydy? Dy gelwydd di achosodd y ddamwain na. Nath beryglu bywyda mi a fi. Dwi'n mor sori. Lle ti'n mynd? Pagio'n betha ni. Fedra i'm aros yma.